Merhaba arkadaşlar, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni haftayı konuşuyoruz. Yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım, bakalım sizleri bu hafta 14-20 Şubat 2022'den bahsediyorum. Bu hafta neler bekliyor? Ee, Ay Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyoruz. 16'sında biliyorsunuz bir de Dolunay'ımız var Aslan Burcu'nda. Yani sizin ikinci eviniz konuları aslında önemli olacak bu hafta. Etkisini hissedeceğiz. Ama haftanın ilk günü gündem sizsiniz. Dış görünüşünüz olabilir, belki beden sağlığınız olabilir. Ee, Bu noktada aslında çok güzel etkiler var. Neptün'den aldığı çok güzel bir açı var ayın. 9. evle bağlantılı, belki inançlarınızla alakalı olabilir bu arkadaşlar. Dünyaya bakış açınızla alakalı olabilir. Tabii bu psikolojik kısmı. Somut kısmına gelirsek de belki akademik kariyeriniz, belki taşınma, yurt dışı ile alakalı işleriniz, belki oralardan teklif alma gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü oradan nereye bağlanıyor? 8. evinize mi? 7. evinize bağlanıyor. Belki de evleniyorsunuz. Yani bu da olabilir. Duygusal hayatınızla alakalı çok yüksek bir enerji var zaten uzun zamandır. Ocak ayının da genel enerjisi buydu. Orada Mars var, Venüs var, Plüton var, Merkür var ve Merkür'ün aile yaptığı bir karşıtlık var. Ondan da bahsedeceğim. Ama Jüpiter'le Merkür'ün çok güzel bir açısı var mesela. Belki evlenmeye karar veriyorsunuz. Belki flört evresindeydiniz. Mars da orada olduğu için belki artık ciddi bir ilişkiye dönüyor ve evlilik kararı veriyorsunuz gibi düşünebiliriz bunu. Ee, Uranüs'ün 11. evinizde ve Mars'ta çok güzel bir açıda olması bu ihtimali daha da yükseltiyor aslında. Belki flört evresindeki bir ilişkiniz artık tamamen ciddi bir evreye geçiş yapıyor diyebiliriz buna. Fakat işte ayın orada karşıtlık açısı yapması belki göremediğiniz bazı noktaların olduğunu gösteriyor olabilir bize arkadaşlar. Bir de Satürn'ün yani 8. evinizden 11. evinize bir kare açı yapması burada belki parasal anlamda bazı beklenmedik sıkıntılar, sorunlar çıkarabilir diye göstermiş. Jüpiter 9. evinize dedik. Uranüs'le, Venüs'le, Mars'la çok güzel bir açı ve bu açılar aslında büyük bir üçgen yaratıyor. Bu noktada aslında çok güzel bir enerji, bir koruma enerjisi içinde olduğunuzu söyleyebilirim ben. Belki yurt dışı ile alakalı olmasa da bir taşınma gündeminiz ya da aile büyüklerinizle alakalı bir sorunun çözümü. Belki orada çok güzel bir çünkü gezegen kümelenmesi olacak. Mart ayında da bu enerji olacak. Belki gerçekten mistik bir takım durumlar yaşayabilirsiniz. Çünkü 9. ev Tanrı'nın evidir arkadaşlar. Belki bazı dualarınızın, dileklerinizin kabul olması. Bu herhangi böyle somut bir şey olmayabilir. Şu anda evlerde bunu göremeyebiliriz. Ama sizin belki de gönülden dua ettiğiniz bazı şeylerin bu dönemde gerçekleşiyor olması gerçekten mümkün. Genel anlamda aslında Güneş'in ve Satürn'ün 8. evde olması burada ödemeler, borçlarla alakalı bir gündeminizin, sizi sıkıntıya sokan bir gündeminizin olduğunu gösteriyor. Evet bu süreç biraz daha devam edecek. Güneş oradan en azından çekilene kadar 18 Şubat'tı galiba. O döneme kadar biraz daha sabır arkadaşlar. E, Zaten çok az kalmış 25 derecede. Şu an tam tarihi hatırlayamıyorum ama güneşin oradan çekilmesi gerekiyor bu sıkıntının biraz hafiflemesi için. Ama az kaldı. Sabır diyorum. Şimdi desteğe bir soralım bakalım. Yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bakalım sizleri neler bekliyor. 14 Şubat, 20 Şubat haftası. Toprak dörtlüsü. Evet, para konusunda gerçekten biraz kafanız karışık görünüyor arkadaşlar. Devenin çıkması burada hem sabrı söylüyor hem de belki evinizi taşımak, evinizi değiştirmek, evlenmekle alakalı bir gündemden bahsediyor. Burada çark ve
ayın çıkması belki bir tamamlanma. Evet, artık şansım dönüyor dediğiniz bir noktaya varacağınızı gösteriyor. Bu ev taşıma ya da sabrettiğiniz bir konu var demiştim. Bu konuda bir tamamlanma ve sonuçlanma aşaması yaşayacaksınız arkadaşlar. Parayla alakalı bir hakkınızın yendiği, zamanında hakkınızın yenmesinden doğan bir sıkıntı olmuş. Fakat bu paranın size geri geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Elmasın gelmesi. Birlik ve baykuş. Bir ortaklığınızın artık resmi olarak tamamlanmasından bahsediyor. Ya bu bir iş ortaklığı ya da duygusal anlamda bir partnerlikten bahsediyor. Yani flörtün aslında flört evresindeyseniz bunun bir sonraki aşamaya geçmesi, yani evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak gibi bir durumdan bahsediyor. Parasal sorunlarınızın hafifleyeceği bir dönemdesiniz. Fakat bu işte size bu paranın gelmesinden sonra, gelmesiyle beraber yılan kartının da gelmesi burada bazı e, düşmanlıkların, bazı iç yüzlerin ortaya çıkması olabilir arkadaşlar bu hafta. Buna dikkat etmek lazım. Bir yolunuz ya da yolculuğunuz diyelim olabilir. Bu parayla bağlantılı. Bir iş teklifi gelir, yurt dışındandır mesela. Bir yol mesafesinde olabilir bu iş. Ya da parayı almak için bir yol yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da parayla alakalı yeni bir fırsat da olabilir. Yol çıkması her zaman yolculuk anlamına gelmez. Uzak mesafeden de bu para size gelecek olabilir. Bence yengeç burçları bu hafta gerçekten evliliğe adım atacak gibi görünüyor. Güneş kartının gelmesi zaten muhteşem. Bolluk, bereket ve duygusal hayatınızla alakalı gerçekten güzel gelişmelerin olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi zaten duygusal hayatınızla alakalı da açılım yapacağız. 16'sında Aslan Burcu'ndaki Dolunay sizin ikinci evinizde arkadaşlar. İkinci evinizde bir dolunayın olması, hele ki orada planetleriniz varsa bir iş teklifi ya da işinizle alakalı bir tamamlanma, belki de işi bırakma. Ama bu kazançlı bir durum olacak sizin için. Şimdi duygusal hayatınız için bakalım. Onu da hemen eklemek istedim. Yengeç burcu arkadaşlarım, bakalım sizleri duygusal hayatınızda neler bekliyor. Toprak uşağı ve Nida kartının gelmesi burada. Belki parasal sorunlardan dolayı, belki evlisiniz ama parasal sorunlardan dolayı evin içinde bazı huzursuzluklar var ya da paranın yeterli gelmemesinden dolayı evlilik kararı verilemiyordu. Zor olsa da bunun gerçekleşeceğini gösteriyor deste. Gerçekten çok mutlu olacağınız bir hafta olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Sezgileriniz de çok güçlü olacak bu arada. Evet, bir partnerlik var. Birçok yengeç burcu arkadaşımın hayatında bir kişi var diye gösteriyor. Eğer yoksa da birisiyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek. Bazı ertelemeler yaşanmış arkadaşlar. Boş deste kartının gelmesi zaten hiçbir şey düşünmeye gerek yok diyor. Yani çok güzel bir hafta. Mutlak bir başarı vaat ediyor deste. Biraz belki yeni tanıştığınız birisi olursa zıt karakterler olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sorun yok. Güzel devam edecek diye göstermiş. Bu arada geçmişten dönüşler de alabilirsiniz. Çok yüksek ihtimal. Sabırsızca davranmayın arkadaşlar. Çünkü her şey akışında ve çok güzel ilerleyecek diye göstermiş. Özellikle kalabalık ortam değil ama baş başa yapılacak bazı konuşmalar var. Burada tutku, aşk, sevgi, her şey bir arada diye gösteriyor. Birçok arkadaşım da geçmişten dönüşler alacak arkadaşlar. Partneri olmayan arkadaşlarım
Dediğim gibi bu hafta birisiyle tanışma ihtimaliniz çok çok yüksek. Yani çok beğendim ben açılımınızı. Sizin yerinizde olmak isterdim. Evet, bu haftalık bu kadar. Yeni açılımlarda görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.